Bayangkan sebuah ruangan yang penuh dengan orang-orang penting. Percakapan ramai terdengar di mana-mana. Setiap orang berusaha menjelaskan pendapatnya, menunjukkan kepintarannya, atau membuktikan bahwa dialah yang paling layak didengar. Namun di tengah keramaian itu, ada satu orang yang hampir tidak berbicara sama sekali. Ia hanya duduk dengan tenang, memperhatikan, sesekali tersenyum tipis, kadang hanya mengangguk perlahan. Anehnya, justru orang itulah yang paling diperhatikan. Ketika ia akhirnya mengatakan satu kalimat pendek, semua orang langsung diam dan mendengarkan. Fenomena ini bukan kebetulan. Inilah yang sering disebut silent control. Kemampuan memimpin, memengaruhi, dan mengendalikan situasi tanpa harus banyak bicara. Sebuah kekuatan yang jarang dimiliki. Tetapi ketika dimiliki seseorang, aura kepemimpinannya terasa begitu kuat. Banyak orang berpikir bahwa pemimpin harus selalu berbicara paling banyak, paling keras, atau paling dominan. Padahal sejarah justru menunjukkan sesuatu yang berbeda. Orang-orang dengan pengaruh besar seringkali bukan mereka yang paling ribut di ruangan, tetapi mereka yang mampu menciptakan kehadiran yang kuat, bahkan ketika diam. Ketika seseorang berbicara terlalu banyak, kata-katanya sering kehilangan bobot. Tetapi ketika seseorang jarang berbicara, setiap kalimatnya terasa lebih berharga. Otak manusia secara alami menganggap sesuatu yang jarang muncul sebagai sesuatu yang penting. Itulah sebabnya, diam yang disengaja seringkali menciptakan rasa hormat yang lebih besar dibandingkan kata-kata yang berlebihan. Silent control dimulai dari satu hal yang sederhana namun kuat, observasi yang dalam. Orang yang mampu memimpin tanpa banyak bicara biasanya menghabiskan lebih banyak waktu untuk memperhatikan daripada bereaksi. Mereka memperhatikan bahasa tubuh orang lain, nada suara, bahkan perubahan emosi yang sangat kecil. Ketika seseorang benar-benar memperhatikan lingkungan di sekitarnya, ia mulai memahami dinamika yang tidak terlihat oleh kebanyakan orang. Ia tahu kapan seseorang sedang tidak yakin, kapan seseorang sedang mencari pengakuan, atau kapan suasana ruangan mulai berubah. Dari pengamatan inilah muncul kemampuan untuk bertindak dengan tepat, tanpa perlu banyak kata. Ada sebuah prinsip menarik dalam psikologi sosial. Orang yang paling tenang seringkali dianggap paling percaya diri. Ketika seseorang tidak terburu-buru untuk membuktikan dirinya, orang lain justru mulai menganggap bahwa ia memang tidak perlu membuktikan apapun. Bayangkan dua orang dalam sebuah diskusi. Yang satu terus memotong pembicaraan, berusaha mendominasi percakapan, dan menjelaskan panjang lebar. Yang lain hanya mendengarkan dengan tenang. Lalu ketika waktunya tepat, ia mengatakan satu kalimat yang langsung menyentuh inti masalah. Tanpa disadari, orang-orang di ruangan itu akan lebih menghargai orang kedua, karena ketenangan sering diasosiasikan dengan kedalaman berpikir. Namun, silent control bukan sekadar diam. Diam yang kuat selalu disertai dengan bahasa tubuh yang jelas dan terarah. Cara seseorang berdiri, cara ia menatap, cara ia bergerak, semuanya mengirimkan sinyal yang sangat kuat. Kontak mata yang stabil, postur tubuh yang tegak namun santai, serta ekspresi wajah yang tenang dapat membuat seseorang terlihat memiliki kendali penuh atas dirinya sendiri. Dan ketika seseorang terlihat mengendalikan dirinya dengan baik, orang lain secara alami percaya bahwa ia juga mampu mengendalikan situasi di sekitarnya. Menariknya, orang yang menguasai silent control seringkali menggunakan jeda sebagai alat pengaruh yang sangat kuat. Dalam percakapan biasa, banyak orang merasa tidak nyaman dengan keheningan. Mereka terburu-buru mengisi ruang kosong dengan kata-kata. Tetapi seseorang yang memahami kekuatan jeda justru memanfaatkan momen itu. Ketika ia berhenti sejenak sebelum menjawab, orang lain mulai menunggu dengan penuh perhatian. Ketika ia berbicara, setelah jeda tersebut, kata-katanya terasa lebih penting. Jeda sederhana bisa mengubah dinamika percakapan secara dramatis. Ada juga kekuatan besar dalam respon yang minimal, tetapi tepat. Seseorang yang memiliki silent control tidak selalu memberikan reaksi emosional yang besar. Ia tidak langsung marah ketika dikritik, tidak langsung berdebat ketika ditantang, dan tidak langsung mencoba membuktikan dirinya benar. Sebaliknya, ia merespons dengan tenang dan terukur. Ketika orang lain melihat bahwa
Seseorang tidak mudah terguncang oleh tekanan, mereka mulai merasakan stabilitas dari orang tersebut. Stabilitas inilah yang menjadi fondasi dari kepemimpinan yang kuat. Dalam kehidupan sehari-hari, silent control sering muncul dalam bentuk yang sangat sederhana. Misalnya dalam sebuah percakapan kelompok, orang yang memiliki kontrol tenang biasanya tidak memotong pembicaraan. Ia mendengarkan sampai orang lain selesai berbicara. Lalu ketika ia menyampaikan pendapatnya, ia melakukannya dengan jelas dan langsung ke inti. Orang-orang di sekitarnya merasa dihargai karena didengarkan, sekaligus merasa diarahkan karena pendapat yang diberikan terasa jelas dan fokus. Tanpa teriak, tanpa memaksa, percakapan itu perlahan mengikuti arah yang ia berikan. Hal menarik lainnya adalah bahwa silent control sering menciptakan rasa penasaran. Manusia secara alami tertarik pada sesuatu yang tidak sepenuhnya terbuka. Ketika seseorang tidak terus-menerus menjelaskan dirinya, orang lain mulai bertanya, siapa sebenarnya dia? Rasa penasaran ini menciptakan magnet sosial yang kuat. Orang-orang ingin mendekat, ingin mengenal lebih jauh, dan ingin memahami cara berpikir orang tersebut. Dalam banyak situasi, rasa penasaran ini justru membuat pengaruh seseorang semakin besar. Namun, silent control tidak berarti dingin atau jauh dari orang lain. Justru sebaliknya, orang yang benar-benar menguasai kontrol tenang biasanya memiliki empati yang tinggi. Mereka mendengarkan dengan perhatian penuh, memahami sudut pandang orang lain, dan memilih kata-kata dengan hati-hati ketika berbicara. Karena mereka tidak terburu-buru bereaksi, mereka memiliki ruang untuk mempertimbangkan perasaan orang lain. Inilah yang membuat kepemimpinan mereka terasa kuat, tetapi tetap manusiawi. Pada akhirnya, kekuatan terbesar dari silent control adalah kemampuan mengendalikan diri sendiri terlebih dahulu. Seseorang yang mampu mengatur emosinya, menenangkan pikirannya, dan bertindak dengan kesadaran penuh, akan terlihat memiliki pusat gravitasi yang stabil. Dalam dunia yang penuh dengan suara, opini, dan persaingan perhatian, orang seperti ini menjadi sangat langka. Dan justru karena kelangkaannya, kehadiran mereka terasa begitu kuat. Bayangkan jika seseorang memasuki ruangan dengan ketenangan seperti ini. Ia tidak berusaha menarik perhatian, tetapi perhatian justru datang kepadanya. Ia tidak berbicara panjang lebar, tetapi ketika ia berbicara, orang-orang mendengarkan. Ia tidak mencoba mengendalikan orang lain secara langsung, tetapi sikapnya membuat orang lain secara alami mengikuti arah yang ia berikan. Itulah esensi dari silent control. Karena pada akhirnya, kepemimpinan yang paling kuat bukanlah tentang siapa yang berbicara paling keras. Kepemimpinan sejati sering muncul dari seseorang yang mampu memengaruhi dunia di sekitarnya dengan ketenangan, kejelasan, dan kehadiran yang tidak perlu banyak kata. Dan ketika seseorang benar-benar menguasai seni ini, ia tidak hanya memimpin percakapan, ia memimpin suasana, energi, dan arah dari seluruh situasi tanpa perlu mengatakan terlalu banyak hal.